lyeci, oting lok kodi pa lyeci, oting lok kodi pa lyeci, oting lok kodi pa lyeci, oting lok. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. Arsenal, Arsenal, we are the champion. Jal ange lo lo man U mukene ka eni dong gitye mere raco jal. Ah, tin ma megi ah, digi pe ngene but ah, iya yom ni ol to Arsenal Arsenal. ocelo dege ni odi jal. Eh? Ah, Arsenal lek ocelo dege ni o. Ah, ineno jo ma tuko ki muduku cingi wa yang iyi neno ki tim gine niang. Eh, no luneko. Eh, luneko. Eh, luneko. Tena en wuno aye dong kom the devil ki kome dong. Wuno aye dong kom catan moni en na ceng jwi pud cen ma ma ma, ma ceng ca okalo mac wayo myero ki gemo ma onongo myero ki go gin oryemo ni. Tin Arsenal ogoyo gemo ryemo dong. Kicelo Ako, dong paka gemo gucelo, ringo. wan ingeyo wan mego ni ocake i kare ma muduku ni pud pe ci ingeyo dong. Ka dong gikate ki muduku gi eni dong be be ce ngat tye kelo pala in a gun fight ci nongo dong Eh? Pat tutwal. Pat tutwal. Ah, watamo ni wami matin ni kong Arsenal guywe kede bene ingeyo gene be dong Mm, no gin gimiyo amiya koja. Gin odoko aye. Gin ilum. Uh, in tye ni man. Atye maber, atye maber. Atye maber. California waco ngo? Kan tye maber, uh, ngeco ne tye lakite moni, but uh, pe ngeco ngeco ababa pa jo mukene, but uh, tye ma olo to meno mito. Okay. Ka itye i ot, no pe rac. Ka Okay. itye woko imito ni ibo i komi lakite moni. Yeah. Okay. Wow. Yeah. Uh, kany bene tye maber uh, tutwalle ka dong pud waloyo odilo bene alaka ma eni nongo tye maber mere mada. Uh, ayela mo keken bene peke. Gule actually generally uh, tini kadi ka bed ti ceng obedo tye malyet uh, obedo lyet marac tutwal Eh. poto ki uh, tin pole uh, ci ingeyo uh, kit uh, ni kita en weko uh, pinye lokke kwede ya ci Mm. pe rac tutwal uh, wan watye ber dong Ah, ma- bene uh, tugi jolo ki Harriet uh, Harriet tye tye ni Atye Me maber atuc kono. tuc alenga alenga calo buyu ma mito kato woko en calo jo ma gitye ka buko in mac ki in tere tuc piny. alenga alenga ni in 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 mogo bac mo pe abilwongo nyinge ka en uh, weko koni abalo gwok nyo caragi bac ca pe angeyo kit ma Nen polic be weko kato kwede i gudi Bed ni bac tye ca aweng ringo aweng. ineno wai calo gwok ka mito lac Bac ca ga- i- i- ineno gwok ka mito lac kite kato kwede tyene lakucel wa kor gini we en aye kit ma Yeah, bac ca kite An ringo pud kwede aneno. Ma be An pud i- iwuro aneno. awura ngo mumiyo bac tye ka en An pud bac tye ka kany an awaco lok ka gwok pud pa ma mito. Ba- gere. Ah, Saudi tye nining Harry? Gwok nyo gwok nyo Saudi tye maber gwok nyo an bene atye awiya awiya ni ko. Tye maber. Ah, ni peke. Saudi Eh, keken cal kamera de myero bino awiya awiya ci do otira bene. Man pud dong watye ka loko lok ka Arsenal kit Arsenal oloyo kwede ya. man tin an ada pe ki Arsenal nyo ki Man U gini dong tin ko dong awaco pa ngagi. Cin kode ecwako Ah. man ngagi. Acwako man odong aye. Aha. Okay. Guma ber ada ma tye ka neno ma pe guwinyo lok eni ci wamiyo iye pwony bene. Okay. Uh, uh, in Lokke ma Man gwoko U Man icako U na neno John Ocwak neno. Jo mucako nying team me Man U ni jo ni eni wigi pe tiyo. Eyo. Jo eni wigi pe tiyo. Gin gicako In ma team gwok nying icako team me neno Man pud U ni kobedi gin pe ni gi wan wajolo in kun in tutwal me nenowa ki wang otyeno-ni. Dong wek wange kong in boti kunnu ne tye nining? Pinye tye ka wot nining? Gwok nyo in bene lacwak odilo calo wan kede odonge en? Gwok bene itye ki timmi mo muloyo wek wange kita kutyeni ne wot kwede. Wabino mere manonok pire tek tuk nongo wun dano wumaro lukone calo tuko matek ka man ka obino pe dok omiya yela tutwal i kit ma nongo me lubone ci omiyo wan ducu watamo ni dong kong cawa eni en aye ma rwatte i kit ma ceng jwi wan wabino bot kun nongo wakelo botwu lok i kare ducu, cabit ducu, i ceng cabit ducu nongo wan watye kany. Polle bene nongo inongo en an en kacel ki lamera Harriet kacel ki odong Jimmy man kata ci lok ma wakelo botwu pol kare lok ma nongo Konye wunu kekenwa kit ma in ineno title ma megwa tye tye ni title tye ni konye wunu kekenwa nining ci eni onongo oa pien ni watye ki lok ma ocwalo botwa ma lok eni en miti wan wakony en ki tam ma tam eni ni obia bot wan ducu in ma itye ka kenyo an ma Jimmy ma kwica Harriet ma kaca ka ma en tye iye ni wan eni ducu wamito konyo dano mucwalo lok eni ni ki tam dok bene owacci ni tam eni romo bed gire i lakite mo bene tye late tutwal ento obikonyo olo jo mukene man statement ma dano ca ni omiyo bot an i kare atye ka loko lok ci dong in ma itye woko ka kenyo pe cim ma megi keto con pien ni cim wabicako gamone con tam eni myero oa ki bot wan ni ducu pe dong ni wan eni wangeyo ga ni ducu wun tye woko kenyo wubikonyowa ki tam wubikonyo bene dano ma nongo tye ka mito ni kikony en eni-ni. Ci waa wunu wabino wunu kacel. So ma pud peya dong wacito ka yabo topic ma megwa ma tye kit ma nongo an ceng jwi pole akelo botwu, in ma gwoki itye neno acel tyen tim ber. subscribing i channel ma megwa me Lakwed TV ki dong ka gwok bene itye nenowa ki i Facebook pien pol kare wutye ma kica cawa mukene wun munenowa ki i Facebook pe alwongo platform eni tutwal ci wutim bota kica wun mutye nenowa ki kenyo mot i komwu ducu bene making sure ni i page ma megwa me Lakwed TV wucito bene ci wumaro kun nongo wunyuto cwak ma megwu bene i kom page ma megwa me Lakwed TV. Cwa lok tye, lok ma tye aye ka man, an ma ru tye-ni Dano mo ogoyo cim bota man dano ma a ki i Amuru kit dong owacci pe omyero waya nyinge ka maleng ento pud pire tek ni walok lok man bot lwak. Oloko ento lok malit pien kare ka lok-ki cwinye obedo ka ton tutwal obedo ka koko ma wek otit lok eno-ni ducu cwalone calo cok ca acel pien cako manok giko cako manok giko. Ci dong en owacci ni, Ladit Diben, i yubwu kit ma ceng jwi i ceng cabit-ti, an alubo yub ma megwu tutwal. Dok jami mutimme i paco botwa-ni, wuti kwede wek okony dano mukene. En dong wacci, Lamine tye onongo bedo Kampala. Lamine onongo bene tye ka tiyo tic maber ma cene tye iye. Ma cene pe cene ma titino eni-ni, cene madongo. Ma dongo pa cene-li eno-ni omiyo lamego-ni onongo tye dano ma ka en jami moni eno nongo bino ki i dog paco pol kare en aye kati kwede. Namba acel, ka gino mo mitte ni tap en aye nongo bino namba acel ka miyo kony. Lamego-ni eni-ni onongo dano ma onongo en waco ni en emaro ma gucako bedo kwede kacel gubedo bene pi kare malac ma romo makato mwaka acel. Ento i kom bedo pa jo aryo-ni, myero iwacci laminne wa en kome pe ngeyo tyen lok ango ma omiyo laminne omito laco ca-ni. Pien laco ca-ni kong ka in ineno anena itugi neno lamicon. Laco ca bene kong cwinye keco pe bwunyo ki dano bene pe nyero ki dano. Ma tyen madwong en penyo lamine ni, Ngo mucwali i kom laco-ni eni? Laco-ni eni a ki yung i lobo opoko ka ca. Ci dong mono nongo dong Ankole. ka watye ka lok i lok Ankole me land. Western, watye ka lok i lok me Western. Mm. Okay. Ci dong um, ada laco-ni eni-ni bito laminne. Gedo ego-ni ducu gin ango-gi ma kitimo dongo lobo mo keken laminne cwalo kwene? Cwalo gang pa laco-ni ca-ni. Laco-ni pud peya onyomo, pud peya okelo gin mo kadi wa pyerabic ma bene kite onongo nen kwede ma onongo kite abik tye kwede nen calo ka onongo ni nyomo nyomme Onongo laminne bene en obikwanyo cente me nyomo en kekene. Pien en the bread winner, man ka alwaco i leb munu. Jami ducu ma timme i paco kenyo bot laminne, timme pi laminne. Ci i yo nge kenyo, jami ducu kono en waraga me ot ma nongo kigedogi i di citi me Kampala. Waraga ma kigedogi I mean kigedo ki ot nyo waraga me ngom ma gitye kwede en i lobo poko kunu weng ducu polle onongo nying nyer nongo tye iye. Ci dong kibedo ka miyo tam tyen madwong bot laminne ma kiwaco ni in ba Eni wan pe waniang kwede. Dano eni nino mo obikwanyo kwoni-o ka in pe igwokke. En jami ducu in itye ka kwanyone ci icwalo, ikwanyo ci itiko gine bot omego ca-ni. Nyeri ca laco mo ma bene pud pe onyomi nen calo kite bene dano bene piko kwede peya owaco I love you ki lamego-ni ento level ma laminne onongo tye ka spending kwede i kom jali onongo tye lamal ma dok okato laco. Dong. Gin enoni obedo ka timme kare pol kare ducu. Ma ca mukene ka gin gua gucito i yub ka moni nyo gwok gucito ko i loka ko bank ko nga gini nyeri tye ki access i kom cene pa lamego-ni ducu. Lamego eni latin amuru. Now, dwe aryo angec, ripot dong obino ma wacci ni laminne marac oto ma kinongo to kene i ot. Laminne oto kene i ot, gin mo keken ma giromo waco ni nyo oneko obedo pek. Ci dong, macalo jo ma gang, i kit ma onongo dong bed dano obedo ka nene con, bik weng onongo tye ni mogo laco en dong pien ekubi nongo onongo jami ducu, onongo access i cente pa lamego-ni, onongo access lok me document tye pole weng favoring en pien nongo nyinge bene tye iye, bik tye ka kenyo. Kit ka bed-ti dong lakoko mo ma diyi peke pien ni caden mo bene peke. Co laminne oto malit adada. Kikwanyo kibino kiyiko i amuru. Ka in itye ka cito calo icito keyo gang enoni tye i area ma nongo ka in ikato katikati manok mono en aye ka ma en ci gang ma megi tye kunu. Dong en wacci ni kacel ki panelist ma ceng jwi obedo i Lakwed TV wukonya nyam lok eni-ni pien en owacci ni etye ki ngec ni tye lutino ma meg lutino anyira mukene ma megwa ma gitye ka lanye i lakodi kwo-ni eni gitye madwong ma gwok bene nino mo dok ki winyi mo oto ci dong kikonyo joni eni nining? Dano mogo ma nongo gitye kwede i ngetgi. Pien man bene onongo romo bed ni timme ki yung bot dako. Pien mon ma bene nongo kombeddi gitye ka neko co bene tye i lok me cene. Kombeddi bene bik tye ni gwonyo en jali en aye otimo gin ma kama enoni. Ci lokke tek lutuwa en aye omiyo waketo nama cim Wek kadi ka wan watek, wanyamu wunu ducu. Cawa mo ma wabingolo ni aa pud gine ee gine ee ee en aye wabigamo cim eni wape. Ngat ma tye ki lokke kadi wa kubi eni ogo cim. Ci dong ka adok bot panelist Odoko to dong ba lit kom latin lamego latin lamego eni dong kome peke lit dong situation ma kama eni ni Harriet in iromo approaching lok eni nining jone? Acel amito pwoyo dano ducu ma gitye ka neno lobo mapat wapwoyowu kite ni wabino late wutetwa kica ento gin odiyowa obedo tye apwoyo bene odong Jimmy Ibang Bernard now situation eni ni Wek ni mon ira pud medde ki cwiny malit nyo me cito i to koli death. Network pa lamera tye ka temo moko. Harriet. Wecha. Yes. Yeah, network tye No ka kero moni. Ah, ka Tye onongo maber. gwake no pud dong gire tye maber ento ka obikelo ayela ci mogo kong dok iromo dugo aduga i studio but kong tem kong lok ka pud onge kit me determine. All right. Una atye waci ni to nyo awang me rubo bedo i kwo pa mon ka kwo careful. There is and bedo ke ento pe concerned i kom en bedo careful iye. Then there is being a good listener, but you don't do what you've heard. You understand? Let me I'm correct now. My network is still okay. Ngo mumiyo ni tye kuman. Wa wi omyero wa ni walobo ber rac ye maber ni now gin ma tye ka kelo jami kite ni i kin wan ngeyo ni mar ma naka yang i pat ki mar ma kombeddi ni ba an I'm going to be honest kombeddi ni mar ne pat ki mar ma naka yangi nongo naka yangi wala ki kwo me kato woko ka inongo ci nongo mar kombeddi tye ma twero offer ma gi hiring co ma tye ki cene but weng mon so mar ma kombeddi ni weng i kom jami ineno now co ni nyo mon wek gucito deep i mar eno ni ngo ma gitimo eni mostly they go ahead as far as cito nya pa ngati mo ni me bapo completely and also people will refuse but those are factors on the ground Obucero and those things are very Uganda land let's say wacho dong ni kede ngolo America romba odok tung those things are very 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 rampant mala bonguna because I saw it even nyara chula chel ma a ki Kitgum sometime back mana mafurati yu gine ono time kume Utime kume okay ye kwang so is on to Harriet, ni tye Harriet, kumbe yes Harriet, yes network tye ka breaking tutwal. Atye ka miyo calo tam ni ke ao ka gwok idug ki studio wek kong dako oyubo stabilizing lakite mo kenyo. Ni dano ma tye ka lok kedwa man dano ma kilwongo ni Walter ma tye ka waco ni I'm you live from Kitgum I'm Uma Walter. Wapwoyo tutwal ladit Uma Walter. En bene tye ka waco ni I've just started watching now. Yeah, atam bene pe pe ikeng pe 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 lwor mo keken ki dong Fifi Poloya man long time happy new year Fifi iri twal ko ikane kwena ce kejo no an bene atam bene ni kare mo ni en ki we down dok ki car ni atam bene dok ki car kama no internet peke iye okay Fifi Poloya tye ka waco hi Lakwed hi Lakwed and the panelists the panel apwoyo matek tutwal apwoyo tutwal Poloya Olara Richard I'm watching from Omia Nyima. Kitgum but the network is jumping. Yeah, the network is jumping. Atamo ni loka network ini acel-li en aye watamo ni kong Harriet ko otem a manok ka wek odugi. Yeah, network enoni layela jo ma gitye ka tic iye ni luman yuce. Pe dong angeyo cwer cwiny kobedo tye matek pi tuko ma nongo kirwenyo. Ci koni waniang anyim dong wan wapwoyo matek. Yes, omet Jimmy. Lok ini lokke tek ba. In idonyo iye ko iromo donyo kine ma nongo Harriet dugo kakanyi. In iromo donyo i lok eni nining? Yeah, aneno laminwa Harriet bene odugo tye i green room. Okay. Now, Harriet. ka gin wek omedde kong nongo tyek ma mege ni ono. Harriet, in dong ka ikub dog megi nio wek wek nongo ka Jimmy dong donyo dong donyo. So, ani tye madwong ata. Pien ni ocuni ocuni ni kwe pe ka ye kelo plan B nyo bene ka dok kwoni kelo en ki Jimmy. So koni dano bopenya ni meno baba ning Jimmy acama eno ma in no kibikeli tamo this guy loves me, this one loves me ni yat egini kiketo en i Jimmy kit en and obu driving ma pe ibiwinyo lok pa lutu mo keken, you are going to be under total control of that man's voice. Iti nene we. No de under his wek dong ite twero ne gimo keken yo me dwana yoke. Yes sir, yes sir, yes sir, but yes sir enuni jami when you're doing it under the spell of yat. Anyway, en pobo waju iri. So that could be also another thing ma no time kwo pa lamego enoni. Iti nene we pien ka ka an awinyo story ni kitamo kis Grace nyajo la nyajo pa labeki. It is exactly me Grace eno chan pa Grace do benen chalo because it reached to extent when you pick even your own children tegi bot mamani tino chero bedo mo adek school in Grace ene muru ka piro lutino yet have each and everything in her. Baba we Grace kwichi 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 kwichi. You cannot hey miro bedo la rem loke no miro siding ki Grace geni chwa. Ka dong wa in we buket. Iti nene hated in a Grace hated dano we adel me chuna ma eno ni. So time came ma we had a great their great we are friends. So, to cut that after God opening one grace, Grace began to see, Grace began to know why. Let me say almost every corner of the house was blood. It in anyway. So la eno ni bene tye. Then wati kichuna wa moni manaka yang chon ni ni kichuni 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 iberi ma e yoke ki ki kom kom okuro okuro bedo ka chupi bedo ka chupi ma cha we bedo ka ama your heart broken, disappointing in, then this guy comes in, angel mubiro ka rescuing in, and now tormenting your heart only this guy cannot leave him. Now, to me to maintain this guy, I have to give it all. Giving it all, giving within you. It you want to hold him like an egg. But the facts remain in pangat and eat it tika protav. But the behind Man know anything. Ingeo character pa ngat enoni. You've not given time to study this person for you to give in all inen we. Kenyo bene we women ka wadonyo e mar wamiti wamiyo weng we don't deserve some part of it and ka wadonyo wamiti wadonyo ki control over it. Women others Can you get heartbroken? If you trust me, if you love me, thing, then why can't we share part? Hmm? Why can't you change your daughters? Hmm? Your lands, put my names even in your papers. If really to make me be with security, I'm going to forever. Hmm? Mama in the nen ngari mono keto string kum lokum jami. You a man, you are supposed a woman, we shared one thing. Understand? Mama doing no thing only for you, for me to prove ni merely you love me. Harriet, please, me in account number ni where a bit access to your account number. Harriet, please put me in and what of you? You get it? Hmm? So only don't pay ma in down. You have to sit down as you yourself and pay. What is it that it is behind this guy? This guy as me at any time even online either way Bernard we ka wachi kong round online even anyira magiti kamiete kicho online give it all about strange man ma it's just a word. Adapa mon ka odugu is sweet words we wadampa gweno loyo pamonu ken. I'm sorry to say so Pierre mon matika watching one duonga, you will excuse me, but I'm going to be very honest. Adampa monu ken lok ni nyapa dugi du. Okay. Loke dong ocer no tye ka kur maber ci ki gum marac lamera onguna ca mo ange ni en bidugo kakany ci waneno. Yeah. In ne mo mo kany ne di cero chwe kama pat. Ana di cero ka chwe la mogi jal. So okay. Pania winyo loka mukene. Yeah. So kade unyako winyo lok niki doge do lil wede akwaya kun manaka yang football winyo rimo o wa kwe loka kit enoni. This lady will be traumatized. Bukeli trauma, bukeli trauma. Pien gwayini oh manaka yang football winyo lok kit. Kati don ire handbag. Oh, yeah. Ini dong tin dong pat. Iti nene we. So when penye you knew me me matitiri doge mo going to know who this person is after. Gin ma ne wa kire matitiri moni matikere ni tukiti une mi wing. But penye intention. Weka wechi wu ngat mabino with wrong intention in your life. Peter kar duong no ing'eyo, ne ing'eyo intention pa ngat enoni. Demand pa ngat ineno weng, insecurity pa ngat enoni ne ineno weng. And mostly one month is when it is when we wano we yamo. Iti nene we, no wa doing we yamo, wang'eyo gimo keken. Pingoni. ni wangi pwot akwaya o oriyo i anya dwe o ci dong ka obedo obuto i wi kabuto ne we dong tiko tam ne okelo na pud winyo cako winyo dwon okelo ite ite ento pe ngeyo ngo ma tye i cwiny okelo pe ngeyo target pa okelo ni okelo tye mito jeba ne ni cene ni hmm? okelo tye mito cene okelo tye mito properties itye nene we okelo igi weng adad okelo bubayi obibayi ma lot in Buganda. There's also another lady Rubanga omiyo ire ci weng lutino anyira ba meno weng lutino anyira coli wek aweciwu meno weng lutino anyira coli hmm? Rubanga omiyo itgi cene ya owilo magulu mutoka man en ma kilwongo ni magulu laka ni eni ni eni ni twela bota wan olwongo ni twela nyako ni owilo twela manyen ma order ringo from Japan 100 million mutoka ni oa ki Japan obino direct lanyen otingo mutoka oketo i cing laco bene obedo laco ma a en ki i Ankole kunu ki i Opoko I mean, look, and these are true stories. Latin owilo bati, owilo matafali, owilo jami weng me gedo i gulu kenyu. Nyako ca tye ki cene weng, manyene wa ki macone weng. Laco ma dong owe, ero ki nying laco, mutoka weng ki nying laco, laco ni waco amito 20 million business me ringo Cudan. Latin ni rak rak jo cito guwilo wil ki packing jami gucito kabedo laco ni ocito kabedo mo ma kilwongo tye i nge Sudan kilwongo ni ngo ka wiya opiny ci abiwacciwu ma laco laco ni mwaka pi dwogo Uganda ma kilwongo ni Rumbek kabedo ma kilwongo ni Rumbek laco oda wacci ni aleo kono gin ango bene peke lamego ni pingo pe bino cat kono matafali cementi muwilo me Okay. Network. cako ni Ah, meno dong tye ka bale matek tutwal. Network adok ada? Yeah. Um, atam ni pak pa uh, Harriet pe tye maber tutwal uh, ma tye ka jumping matek ateka aye. Uh, waneno dano bene i yamo kaka eni gitye ka uh, calo Pride Africa TV tye ka waco ni nice, uh, nice points but the network not good. Yeah, eno ni Yeah. lok ada. Uh, network tye ma pe tye maber bot lamera ni. Gwok bene wa mega eh, ingeyo gin eh, ni lok atata ni no en kit anye ca gine eh, yamo balle o ki i ot ento no gin gitye ki mar gin gitye ki en i ot kenyo. Co i mara gini dong nen calo ka pe an ci dong in. Yeah. Ci atamo ni loka network eni lok ada pien ko nye do tamo ni okanyo kwe ya mar tye ka yubo cet mo ma Eh, ka pe ka pe ywayo in mot dong ci ywayo an ya. okanyo kwe eh nyero weni ko mar gin ni dong in ci dong ka pe an dong ci in yes mm. um, omedde uh, wamito lok ma mego uh, uh, dano ma bene tye i olara ma tye ki en omiyo anyima kuca tye ka waco ni network tye ka jumping matek adada tin jamine en kit atye ka waco ni gwoko nyo langato tye tye ka tic i network laman yu mo ma cwinye ocweo ki kutyen ni ngene dong pud pe, pe yot tutwal ento aneno jami ka en tye ka bwunyo abwunya jami bene tye ka bwunyo abwunya marac mm. Red Ah, okay Red ka Devil pe lamera goyo ni gi ata. Ka lamera riddu no awot ikwano lok acel en muwaci ni good evening my people this is really a very good topic we need to teach some of our girls a lot thanks watch from Saudi Arabia man Fiona Auma now arid ingeyo en lok eno ma in ibedo ka waco mukene ni Itye ka internet gubedo eni ni dano mere tye ka cune ento cune dong cipid adada dong cene cut i komi cene cut i komi ento in tika network ni obiye winyo in pien watye ka neno in ento tim bene pe bor ki sign language tutwal pien pe watye ka neno calo iwacci gin ma watye ka niang gin ma itye ka wacone. Now omera Jimmy yeke me dwogo kakany. Wi pe owil ki lago cim ka kenyo. Lago cim in iwoto iyeke ka nongo tye ka doro dog lok ma mege. In bene tam ma megi pire tek. Iromo goyo cim botwa i imo, iromo goyo cim directly nyo direct nyo atir man ma ni idiyo adiya ma woto gwok ki minutes nyo airtime ma megi. Ki bene iromo tic ki imo man ma nongo in igoyo bino botwa atir kakany ci wanywako wunu tam. Lok eni wun wuwinyo kit ma tye kwede, wakonye wunu kekenwa nining? Man ene gin ma watye ka nene. So Jimmy. Yeah. Um, uh, mukwongo lok tin tin gane weng pe beco dong. Pien me acel, luman yu bene yamone pe tye ka kurogi maber twal tyen-ni, en nongo wawaco mere ni guywe mere mot, odilo ye ki yamo. Meno en aye pi odilo ocito ci gike kenyo wek Arsenal kong gunong yot kom tyen. Now, me dwogo i lok ma tye eni i wi table, Amito waco ni condolence, amito cwalo condolence ma mega direct bot jo ma peko man oa ki i ot botgi winyo lit ka ngat mo keken kwo ma mege ci rwenyo oko labongo niang te lokke bene. Dano pud kare ma mege tye madwong wek okony dano i lobo ni. Walego dano obed ki tekcwiny, Lacwec tye neno jami ducu. Now, Wadwogo dong kany pien eni ngat eni ocwalo macalo ni kimi matam kimi matam right bot jo mukene ni wek pe gukat ki i peko acel eni. Eni ni tam ma mega ma dok nongo pe akwano acito ka mo eni man ma a ki i cwiny an calo an Jimmy ene. Ingeyo miti obedo gin mo ma Ngate mo ma romo explaining peke. It takes over you and your life ka ineno mot. Gin ma weko miti cito ci kwanyo jami o duc ki bot in ma nongo itye i miti ki ngat moni-ni. Ngat mo ma romo explaining pe. But dano ma i ngeti gineno iwaci ya ngat eni-ni pingo timo gin ma kiti-ni dok maro ngat mono kare ki kare ngat nen calo obabo ngat-ti ngat nen calo otimo kit gi acholi mo i kom ngat oweko dong nyo omako ngat-ti i te lwete dong leb acholi mo ma giwaco. Now ka me dok i kom mon ma nongo ce dako kwanyo ngo ma en tye kwede weng miyo bot laco ni laco dong o running their financial status. First of all ka in inongo laco en ni pe ki gino mo kong kweci kweci bene but in ibino loaded but in itye miti dong ma pud bene nongo pe bene oo in a level kono ni onyom otime kono nga ki agreement oketo ki niya wan dong wabedo kacel for the best for the worst nga kit ma winyo giwaco kwede ni. But in cako injecting dong For better cente for ni worse. weng i kom laco eno ni. What are you thinking? Angeyo awaco ya in the beginning ni mar kwanyo ryeko me wico ca mukene. But there's also other thing ma bedo overly compensating. Jo mukene tamo ni cente wilo mar kelo. Kero winjo ni money can buy everything. That's not true. Cene pe wilo ma cene pe wilo jami weng. Gin ma ce dong tin kelo dong to i ot moni eno ni nyo to pa lamege ma nyinge pe kiketo bene kede ni ma neno is a good thing pien eni pe otime bot ngat i ot doggola acel keken time woko kabedo mapol. I ada gire dano kati ka ngat ma inen bino ka scheming me goyo ngeyi, ngat ma bino ka goyo ngeyi oneno tye gin moni they are more interested in you more than anybody. Giromo ye wa me yweyo wa tyeni o bene lunyo wa ki tyen timo gin mo keken ma itimo myero because they are not after wek pe acit abalo cwiny jo ma tye i mar ma gitimo gane i cwiny me mar bene but kibed kun kinge kong first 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 study the environment wek nene awaco ni ka ce ibino inongo laco ni pe wa ki eh, wa ki gino mo keken eno in ibino loaded but en tye ka penyo luga weng ni miya gini miya gini miya gini that that should be a red sign ma in myero ineno niya is not after an macalo an individual person but is after ngo ma atye kwede. There's a reason ma en pe gino moni in itye gino moni eni. There's something behind that. Gino ma en pe ki gino moni maybe he's not intelligent enough to keep money. Maybe he's not uh, saving money. Maybe he's reckless with money. Myero ka inen ni because ka cente or getting involved in anything but ben it should not go as planned. Pien no uh, uh, IQ pa dano weng dok i lokke cente eh, ciling adi ma abinongo i gin eni ka atimo gini kono uh, obimina now in dong laco kati dong In ma tam wi cito wa i level ni a wek agam waraga agani o weng ci anek ngati o gano dong ira. That's, that's just evil planning. That's just, just the worst you can do just get divorced. Ci opok gano marom aroma twal. Because you the person ma is scheming eh, you will not keep even those things. Pien you don't know how to keep the money. And she can go back and make more money after that. Yeah, heartbreaking mm. bedo tye kagi. But uh, lumegina ka otye woko kenyo, kumegina mukene ma ce onen, uh, awinyo leb moni gibor ki kare ni ngo, gold, gold, gold digger, timo ngo ni? Yeah, gold digger. Eh, gin tye ki te scientific technol uh, terminology moni kenyo, eh, gold digger. Ma in neno bene clearly ni ngat eni wa mito gino moni ma in tye kwede ni. Gin ma en tye mito gin eno ni is already embedded in their mind so they will do whatever they go be watching gino ma in inongo ni pud pe iwinyo. Ka nino neni an ka ni acito akwan okono therapy en ma nongo amiyo counseling ki dano ni ba onongo amaro keto kit kenyi ni con con ma onongo dano to lubot madwong mada pien jo ma bino oko ki miti me kwanyo gi moni ki i cingi ba nen oko bene. Onongo question mogo macalo Kare, yeah. ah, anyaka ka obino boti me penyo nyingi kong me acel cako penyo ni in itiyo tic ngo. Now, anyaka mukwongo obino kwede i table wa i te kong i dinner kono kadi then the first question ma obino pe bene pe openyo how are you ni okay itimo eh, what do you do eh? That's the, that's the problem the right there Ma ka twere, ka pud pe order dek mene ikel, jukke wek a wan gino mo dok ongole kany ci wa a oko. Just end it right there and then. But me ka Onyo co bene mukene Jimmy, Jimmy, eh, mukene bene ah, gwok bene go cim ah, nyo onyo in dong idwok cim okay romo bed ti either way cim kono oa ki kwene nyo oa ki kwene Ento in itye marac, itye i ot yat gwek bene pe itye ka timone maber, ento tye ka goyo cimmi, myero kong icwalla kong cene, bed pe giwaco ba, kong icwalla kong cene mo do, amito camo pok. This, Ngat mo tye i ot this, yat. these are just. Open open sign ma iti neno neno mere kene waci ya lok gin moni tye ka eni is not right. Eh? Now, ma a ki bot co me dok bot mon, co are very smart ka i gin na gin gitye mitone. They approach differently. Yeah, mukene bino helpless ma ineno mere ni ya ngat eni ba pe tye ka mito gino mo keken tye ka mito an aye. He can clean up himself very smart. Ma in ineno bene goyo doge bedo calo ki leb acwali ka weko kigoyo kono ki gin ango moni. Ma nongo in ineno ci iwaco ya eni anongo en ikome eni. An ka ce inen dong mito omego dong ocito itamo ni ya wucak sharing jami eh, wucak sharing jami gin mo keken dong ineno wucako dong wubicako sharing kono bank account gi dong giribo kacel kono ngagi eh, ot ki weng dong giyubo i nying ngat acel i nying dano weng dong at least at least have something will eni ci kare coyo will wele pe tek co just like that thing ka gino mo otime eh, ngat mo ma cung i kom gawa mege bedo tye but ka wun pud bene pe onyomme ni why would you go into that extent me ngolo jo ma gang woko icako tero gawa weng gang gine kuca eh? ga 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 gang ocibia otero ki kuca ne ibwoto tung kobo ango kanyo pe itye mito genegi matwala in itero gawa tye tung kuca now ka gino mono otime calo kodi eni ngato ma lubo kor lok eni pe ineno ga calo eni otime actually gang botwa bene um, ma i kare ma uncle ma acel kwone rweny pien obedo lamony ni uh, telo obedo dit mada Pien obedo ki dako ma en dako lurok kuca ki man me paco ni, me paco pe ngeyo wa ngo mutimo ki lutini weng gawa weng ingolo pe bene ma kuca ni ma nong kwo cito ka tum inga ki ni onongo oguro dog gawa weng con onongo oketo gawa weng tye i jabo ne ma in ken you have nowhere to start from ma ka ngat inen bino bot in ma kadi bed dong onyome ka inen miti pa ngat moni always timo gane weng neno nongo myero favoring tung cel. Jimmy, ke wek angol dogi kong. Jimmy, ke wek angol dogi. Tika ingeyo ni jo okene bene gibino giwaco ni wek anyut being serious a wek anyom nyani ento my intention I want everything to be shared. Ento nongo pe tye miti kidi. Wek ibed ki with that legal right. Hmm? Those kind of people iti nene we pien the law states very well ni ka wanyomme we have become one in everything we share everything there's nothing ni me mega na piera kena ni mm, weng it is equal one weng what what ownership iye so cases eno ni bene tye madwong Yeah, adada no, en gin en gin oweko wa ni co ka tye bino toward mon their approach is sometimes is invisible. Ma ka inen dako ma pe obedo little bit skeptical pe romo nenone kulu. Co mere ma mon ma bino botgi ni is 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 wide open but ikene mar layela umo wang dano weko pe gine. Gin omyero dong gin aye but gin omyero gitim dong aye en aye that but balancing do ma you inene believe always mm, do you believe ni meno ni a guy or a woman who comes with on always you can see and you Ariel, if you're ka keen ka an enough apenyo in kete ka an apenyo in awaci Ariel wacit kong ka cam woko pud pe awaci koni ngo but the first thing ma in ipenyo an awaci an atiyo tic ngo is that a sign enough me an me ngeyo ni why are you interested i kom ngo ma atimo but not i kom man an ka would that be ipenya a ni sign enough wacit no no an I can explain in my pien ni moni bene otimo approaching an awo maka i Facebook dok acako ngwec ki i Facebook dok kong dok aye moni Aye bas. moni so it's coming close to eh. moni ocwala ocwala message ni itiyo tic ango itye i lobo mene um, amito ni ibed ngo ibed dakona. Hmm? Wala bo an Ento bene kare ngamo umo lok wa daro. Dano te nini pe umo lok. Hmm? Yeah, myero bed dako na. Da- Eh, labongo Yes. bene kong bridge mo pe just Oh, an mo kwoni pingo straight. Hmm? Ibi duga wene dugu ni meno cito you understand those kind of things. So ka ng'ato obino penyo in ma kiti eno ni adam we should run ni intention pa ng'at ngo mukwongo wiye ati ngo ma ng'at en tye ka mito ne now an ma in iwaco ni wacit ka cam woko ni nga dek eno ni ibicito ka cam woko always ka wek biye ma acel ceno wot kong tika ingeyo ni en lok ki cam eno ni da in ka imaro cam tutwal kibibabi nyo kibikolon ka imaro ki cam ki mat tutwal iwe expect jim egini me timo kibuto kedi either kolon nyo ka pe kibibabi mm? Pien restaurant nyo hotel mo ma wun gucito iye ni en ngat ni no ngeyo no he frequents going there ka oyubo lok en ki waitresses nyo ki waiter mm? Kikelo jami ma tye pak ready made you don't know what it is there ibitimo nini so this outing going kono courtship out gin anyira be ko myero gwokke kong bene gugwokke pien kenyo eye de ngo ba baba bene cake in iti camo ji we ni cake ki ni ngat mo mi ngeyo yo in aka jumping into imiro iti mito ti iti mito an with my character ke imiro ti manyuti ni pe imiro an with my character so in ka nyako ma wi kwiri omyero inen ni ijuko wa wa dek eni ka oo ia me laling ci cak wot pien ni he's not after you he's after ngo he's after tic moni eno ni ki ciling adi pien yo ngeye ka in itiro wel ticci ni um, waci no ciling adi ibi no ciling adi in tika ingeyo ni co kombeddi ca dong penyo mon dong cene ma co ni ke miya cene kong tika ingeyo gin eno ni anyway ma nyuti ni the balls it is in the hands of their mentality lakodi me ma anyira tye kede ni men are scarce hmm? mo ono myero inen ni imako maber ono myero inen ni no the way you come to Harriet I will treat you the way you deserve it roughly lamogi lamogi hmm? Pe pe dong wacito ka piyo dano kon dong meno mukene nongo mere tye ada ya ma kwiri mere no tye ya no dano kok let me tell you dano kok i lok kumawe ma cwiny dano tiyo ki kido ka maleng we ai ono pe ineno inwoyo ono pe Na ineno we. inwoyo Jimmy, Jimmy, Jimmy ye ka angoli bene. Pien Eh. pud dong wan dong ngoli oweng. Ka ye be angoli Ah, kong. ko wa gin en Ah, inywako tam ki miyo tam yeah. yes. Kare. Ah, ingeo an ca mukene ka atye ka tiyo boda boda, ah, amaro gwenyo tam ki boda boda. Ci nye mo owacca ni en ebite ki ciling alip pyeraryo ne mo. Actually alip 30. Pien ni tye lamego mo onongo yelo wiye adada ceng jwi kit ka ce en itye ka cito ka tingo ka itingo ni tap lok me nga gini eni dong en time atata iye. Tiko time atata bino gudo kom gine sorry yoka yoka atata ki cak. Ah, pien en gin awu Eh. maro en cak eno do. Okay. So en tim en tim So en timo bargaining bargaining tactic omere ba pud gin no. Wacci wacci en obedo ka tuce tuce ki cak ci dong gin en ocito ci donyo i wiye ma en dong nongo cwiny me revenge bene dong ocako mitte. Ada lamego ni nino mo en dong gine cwinye obite ni ko ewac kong ki lamego gicito ka mo kany. So jon gua gucito ka mo ka mwodo pok. Jon gucito gumwodo pok. Ah, lamego ni ocako wacci ewinyo kome weng onyonge o eolo. Ma be dong pe romo wa cito gang be dong pud pud kome dong enongo oolo tutwal. Nyo iromo kong tere gang ka mo, iromo tere ka mo kong mm, pien kit kome be pe tye niange maber tutwal. Ci dong nye calo ki bote be oneno ni ngo bota ma tuku dong wange. Co ne ca cene mo ma onongo dong kede manok i cwanye oyoto. Yub ma mege dong tye ni olo to ebicito ebinongo ka punda loc mo dong ngo mogo dong kong en eroto kom latin nyako eni kite tye kede mono approach Nyo me neno ka tam two ma tye cobe ka yot kome tye ada. Kome dong nongo myero in idok daktar nongo gibino ka coyo two boti ko pe gicito i ot yat ko Daktar myero ci onen dong tic do. so nyeri dong en ki ticce calo daktar ni dong co bene obedo dano ma pe maro wot me lok me cito kono kwene gicito loc ko nga gi egi ni co bene pud tye ka junge atata bene pe ngeyo wa kwe mo myero giciti Co ocito ka ka mo i dye taun citi me Gulu kaka eni, co ocito otemo ki kunu nen calo dok wel odoko tek odoko wek ciling alip pyeraryo ki wiye myero wek gin pe larre co oneko pwonye mo kine aparabic ka dong rac loyo. Olo mo odong i te kica. Eh, onongo tye en aye ci co orwone okwanyo cene moni ma tye i gine i mobile money kwanyo wek olo to en obed security mogo nongo dong gwok me wilo gang botgi ni eh ya pien nongo be cene be budget pe ber tutwal ya so um, yelo gam bot pur weng dong jami weng tye dong tayari ma en ma dong co Acito ka penyo peny ka kenyo en ka ka moni loci bene dong co cal gin bene onongo dong okok i ngo weng dong kuro mere donyo adonya iye. Keto caca Now, ma jin weng dong cema. eh, okay, so co dong ma ma dong en openyo dong ka kenyo ni ka kenyo eni pien onongo giweko ka kenyo ne calo pud ko kitine jamine weng pud ko kitimo nining ko pud room ko kitimo so lokke pud tye adwong atata bene mere ki wel bene anyira bene tye ka ninge lakit moni kenyo pa moni ma nongo tye available lamego ni otugo egamo ki nyer ni omyero wacit kong ne moni tye piny ka ca dok bene pe rac tutwal olo to bene Komite Aya dong ki tye kenyo dong keno. tugi ngolo network anyero. Nyero onongo ni kare tye ka lok ki senior mo konyo be pe. Ma dong myero en ka kare ne calo lok. En tugi ngolo Nyero otugi nongo ni ko dano eni pe dano. Ka idonyo ata ka gwok koni gambut dok ki gum aba ki gum marac kweri gwok ci kati iye ma munongo kom tyeni ci nongo bal ci co tugi co tugi ngolo ngolo program weng ca eni dong. Pien ingeyo ingeyo pur eni ni accident time. Gine bene ineno Waco dok En, ipoke. en kit lok, kit lok eni ni baya pien uh, gani tye timme ka ma tung, tung we weng weko bene uh, gwokke ca mukene doko tek pien ingeyo ka dong calo nyeri eni obedo no ka, ka, ka experiencing gani pi kare ma gin pien ka in tye ngwec i pikipiki kadi pe inyono brek ngat moni yoki ki eh, yoki ki cak labongo te lokke Eni weng iketo bedo aryo wer i dogi no. But nyeri no no otamo ni aketo gin en enen yo mukene kono nga wek no pien ada gire in in ngat mo camo ki dwongo wii ki dwongo wii ca mukene ibongo wii kadi bene pe dong pien kibedo ka dwone ca weng. Now uh, Tung gire gire awaco kede tung bot anyira ma dok tung bot awobe, awobe can really easily understand them really quick. Ka in ine icito iye, nongo itamo ni ca gwoko you can manage or you can dodge the bullet nga gini. But me a ki tung bot anyira obino tung bot awobe. Anyira tye ki kite wino ni aryeto wegi they have like a soft spot i tam ma megi ma ka ikati botgi ki lok ma naka gin pe winyo ki bot jo mukene nyo gukato ki i toxic relationship but in ibino i angle ma nongo neno calo you are everything. Now en kwene ka ma gin always getting trapped en neno because no ka idwogo i angle me mar kodi eni she she get it like 110% kani kani gi ready but pe ngeyo ni ngati tye ka timo gini with the intention me wek ngo to gain their confidence to pull them closer and by the, by the, by the time gin realizing nga no nong gi conquering gi weng e bedo calo en, en colonialism gibino i yo ma gin gi eh, ki boko pok wangi ni ah, en bongo en oruki ah, religion en ogam ah, gin moni en ogene ah, cene moni gimiyo kuca onene ogero kono ngagi not knowing the logic behind it kin ma in igene iwinyo waci ah, wun dong wutye i te loc ma megwa but now you have nowhere to go myero icak i planning wek ineno South Africa onongo independent awene wa in 1990 because they were like deep into it en ni tye relationship bene ka ibedo ikweyo pak wangi mo ni gin kin ica mi realizing you are so deep into it woto wi twan tic ma bene ca mukene o wa ito bene en neno ke ineno kene ni pien nongo you basically have nowhere to go you already being circled in no itye back in the corner ma ka pol kare ineno itye gin kong olo to ipenyo tam mene ki bot luwoti ki bot jo ma in igenogi wek gumini tam ange jo mukene miyo gede negative tam me doki me ene pe dok gin oyot pien jo mukene myero gibal migi-ni pien megi obale o but jo mukene tye ki cwiny olo to giromo mini tam maber you can still bedo mede ki kwo ma me relationship eni but still know you safe ka en o ending you still have a life to go to go with Ento but no wek en angol anene dogi manok be Jimmy. eh Jimmy, mm. ing'e ni ka wawai wau chien, en aki wai ni maybe back to the root. Ci wabinongo ni naka yangi be ber loyo ma kombeddi ni ma nongo parents engaged i me neno nya gicito i gang mene nyo wodgi kedo nya pa nga i gang. Tika ni those days they were the best days ma ka onongo ni watwero pud nongo timone would be okay because ming ma kiti eni ni was not there. Wawinj ko get my point well. Pien Ah, no, atye winyo, atye winyo. yes, Mm. I used to hear my grandmother waco ni those days in iwaco ni gangi cani lutina pe cito ci kwany dako ki iye. Mm. Woda pe ci kwany dako ki iye. Ah, nyari tye ka mite ki wod angadi. Mm-mm. Nyara i gang cani. Pi tyen lok ango? Gangs ma nongo lunyodo pe gimito ni lutinogi u involving ye pien gungeyo ni it's going to be a lifetime thing. Wigi obubiki ma ote ki iye bedo nongo lunyodogi kong gicito ka iwinyo ni meno wode tye mito wod ngati mo kong gicito ka gi ka gia ki amur gucito pa kong gicito gipenyo ki i kin gang ma nongo pud peya guo i gang enoni pien gingeyo ni jirani ma gulworo caro enoni gingeyo karakta pa odong jimigi ki family gi let me say ki clan gi ni weng so kibiwaco facts ka dong facts ki gathering o weng ko olu jok ko omwodo dano ko olu myel ligu ligu ko olu tim gin ango ko olu wol lok kumu nongo kingeyo ni weng ci bipo ni nyom mo keken peke it was very good Ento man kombeddi ni meno ni wayinyo ayinya wan ki ni dano oyokke madwong adada, koko madwong adada, dok bene juk ka kiwaci acen ka icung ba, ca okene omyero kong wacung. Pien ito en ba, ito pe duny nono. Wang dano en neno gin maber ki gin marac. Ka kijuki, winy hey wai mm nyeri eni ba odong gin aber. Itwero nene ni ber but odong there's something fishy about odong. Take your time. Go deep wek inge odong pien it's it's a lifetime thing ma ka mukene irwako iye wiyo wa ibikok lacen ento dong pe itwero wote ki iye. Ento ka onongo onongo mess enoni pe ibicito iye matwal. Manyutti ni awobe lok, anyira bene omyero guwiny lok. Pe te lokke ni igak ki winyone keken, kwany iti kwede, lubi. Hmm? Pi iwinyo awinya pe itiyo kwede bene pud weng konye bene peke. Hmm? Iti nene we. So manyutti ni tic pud tic pud tye botwa pien miti ba miti ba miti wabigiko miti nongo wato. Nino ma ma yamo dong me kwo ni oa ki i komi, en aye dong kenyo miti dong obugik, ee, cwiny me nongo dong miti dong peke pien nongo dong miti bene dong oto eno. Ento ka pud iywe, pud itye kol moni ca me yelle-ni pien pe co keken iyelle ba, wa mon bene. Ka pud kemikol moni ca-ni pud tye i kom wan weng eni myero wanen wabedo pe i kin me loko lok ada-ni. Pien jami egi-ni, jami egi-ni en aye weko wacito wapoto i bal. Yes, ento ka dong lakel ayela, lakel ayela enoni watwero bene silencing o. Pien omyero apo ikoki, wek in ca weng itik bedo ma ni itye koko lele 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 okelo to cwinya do e odong dong do dong obalo wi ento nongo you yet you still control it ma pud peya odong. Yeah. Odong odong koni lok irwenyo. We we odong gene. Koni lok irwenyo. Niane aye amaro loko ne o pien gin are ti miyo reference So mo dong pa tye pa bol ami ami kom ka wek koni bin me ka dong ni eh ko ko tikir dong tikir neno we yada gere ga weng tye ki downside ki mene gin ka ineno mot Kite wa kede kono yam i kare macon kono babane nyo mamane nyo uncle nyo wayo gin aye gicung me neno ni ka icito iye ni nyo dongo me obedo maber ka icito obedo ot maber nga gini ya en timme gire but i kare ni ga en ni nok dong gin ma dano pud timo ma ngeyo bene dano ol to gimiyo tam ka ce gin Kong take your time me ngeyo ngat moni ma pud peya icito i gine kede. But ka dong inongo schema, a professional schema can take even 20 years while he's still just taking you step by step until inongo ni wabedo mwaka 20 kulu ngati pe romo goyo ngeya dong. That's when you lose your battle. But ka ni ngat ma tye in a hurry ma mito mere quick money eni ni ngeyo ne romo bedo yot. But ngat ma bino oko with the intention ni eni ni kadi bitero mwaka 20 kadi bitero mwaka adi wang ma atyeko mission ma mega bed calo mission pa mony ka kicwali wang ma nen ni cito atyeko mission nyo to kunu that's how professional schema basically do their thing. But jo ma now ka dong wadugu cen kono ka eni mono i lok pa ma kiwaco en pi pi ot eni ma gurwenyo dano ma meggi pien Case ca me kono ni laco kong oloko gaa inye weng ci kinongo dong nyako dong oto i ot ngo muneko mene ngat pe ngeyo ni of course ka wiwa weng cito iye nga ma gitye bedo ni kede ok gaa pa lamego ni kono obedo ni mono anga ma tye ke anga ma tye in charge me gaa pa lamego ni of course dano weng wigi obitamo ni laco ni en ocito ci ongolo wi lamego-ni ki otep, ogoyo lamego ki otep kono nga giweko lamego dong ngo oweko ga weng ite. How can we avoid that? Angeyo onongo peny pa ngat ca ma owaco ni gibilokke ni tye ka mito niang ngo ma waromo timo me wek jo mukene pe gucit i the same problem. Ma pud pe yaka inyomme, ma pud pe yak bene laco bene nongo dano ma gangu pe ongeyo. Eh? But in idonyo gire ki mar inongo ni gire en dong en kwo eno but take your time. Cwal laco wek o gang onge jo ma gang. Wek ocilok wek kicilok i wiye kong bene pien tye leb acwali ma giwaco ni cit igwok nyawo maber. Ka ce gin mo keken otimo wan wabino kunu wek jo ma gang omeno gubin gunge ka wa gin ka wa jo gang laco gia ki iye. Ka i Acholi ka gin ongeyo ni Acholi ongeyo ka ma wubedo iye gin mo otimo nyawa ci wunu gingeyo angeyo lulok kenyo pe bor actually gingeyo Acholi obedo ngo gineno dyekal ka opong cut so eni pe kono Acholi kono ki lurok kono Acholi ki kaka mukene kono ken ku kadi wa Acholi ki Acholi luwotgi bene this thing is happening. Ma pud pe yaka ocito into that deep ma nongo onongo dong ni opoko pye ngwen kono nga gini wek dano ma gang gunge ni an ba ngat ma kite eni aneno ni watye ki cwiny me bedo kacel nyo watye ka winye nyo ngagi dano onge this little thing they give you that security and don't put all your chip in pien ka ce i kine ma ce aniang ga ni ga mukene ni ka iketo ga ni oweng into that relationship you will lose everything kadi bed nyako kadi bed awobi olo to kong kong iket mukene kong obed cen manok Kel mere moni en me gen me wek nongo kwo owot anyim-mi but the major thing kong igwokgi o kong kite ma itye kwede ni you bring them later as you keep on knowing your spouse does not take only one day it's a lifetime commitment so it's a lifetime job too bedo bedo relationship is a job kind of a thing when you take it as a job so you you will be safe from other stuff ma nongo ga calo ga gode kini but ka itero man ya ka dong anongo laco pekona otumo eh ka anongo dako aloka dong otumo pien adwogo gang anongo dako nongo otedo woko anongo atye ki laco ngo ma dok amito eh no there's it takes more than that inongo ni nongo ga mukene pien you growing your spouse tye ka dongo So the, everything is changing every day. So meno you keep learning. Eh, dako ni dong i kare ni dong tye ka gene kodi ni eh, ngo myero atim ka ineno en nongo olokke kite ni eh, ka dako ma kwe kwe man pa mon ni giger ger mo calo ngec ma kinyono ibe eh, so what should I do? Nongo co mukene ngweco ki gang ni ah, ka gin ka inen nino angwen ocake adwogo i nge nino abic nongo wiye opye. No, find a way, find a way me handling that situation me nongo ni no because they have too too much uh, gilwongo ni ngo leb muno kono keni nong kon bene rodi te leba eh? they react based on ngo ma pien they are going through changes every month not going through changes every month but one co mere mekwa change mego wa no once in a lifetime ka i o en adolescent ni dong dong kenyo i gak dong mere kumeno dong gin mo mapat be dong calo pe eh? But mon ka gudonyo in that stage so gicako dong spend every month weng mwaka pyera kono adi 45 kono ya ci gikato ki mo kenyo kono ma nongo awinyo ger ger mo meno I'm not looking forward to that kono menopause kono nga gene kato moni ma dong man me agiki dog dog gate me agiki ni awinyo kunu dong so all this we need to learn how to cope up with life with our spouse nene idongo kite nongo kwo tye wot kwede anyim bene so ka pud ci ineno tye winyo awinya tye ka boko lok kono en i whatsapp kono en i internet kono en i nga gini it's okay because lobo dong odongo obwoto kit ma yam con kono babani kong omyero ocit otim investigation kong oniang kong ki i pinye weng mukene kicito kikano wa i teng poto kineno kit anyaka tiyo kwede yange i kare-ni pe ka kineno in ngat ma tye ka time kumeno giwaci in itye creep kono creeper eh? Why are you spying on little kids? Eh? Giwaci in itye kono molesters nga gini gicito i buc bene pire ka i kare-ni ka icit kong ka liro ngute tok ot angat niya myero abino ka study anyaka eni ka pe kiryemi ki panga ci dong ibipenya but. Waore level ma lobo ocito ka mo, everybody is responsible for their own deeds. So nen ni you do your due diligence me neno ni olo to ngat ma itye cito kwede kong ni So angeyo gire cawa tye ma ocito an lok en ni cawa mukene lagam ma megwa cawa mukene pe obiyengo dano ma nongo okelo topic eni but in a personal aspect ngo ma awaco keken ni condolence bot jo ma orwenyo dano megi in ma itye woko kenyo kono olo to ka ingwe yamo inen kwene ka ma iromo rwako tyeni iye ka bene irwako tyeni i relationship pe ipye woko dong weng ki wek temo pii pa laming teme tyen aryo weng rwak acel kong Kom meno aye lok temo eni. pii pa ngat ka itemo tyen aryo wek ka pii tut kono nga be pulling in rwak tyen acel ka ine idonyo i gimoni manyen rwak tyen acel ci item ka ketone bong kong te pii ki tyeni kwica ka gin ka bene gin ka ituro odoo aye ci itemo kwede pe itemo ki tyeni kong bene so that give you that understanding ni a pii ni ma aromo kwang ya akalo but ka inen gine pe niangi tero mogo dabe ci moko kunu ci dong yeah. Anyway wa wabedo kun nongo wangeyo ga mukene weng now me dugo me loro dog lok ma mega ca gwake ka ma dok i lok kom cente ki bed wun jo munyomme an atye ki bank account ma mega Dako mega tye ki bank account ma mege but watye ki account pa family ma ka ma nongo bills kono me culo kono ot kono me culo mutoka kono me culo nga a ki i account pa family. So cene ma an atiyo cene ma dako tiyo wan dong wangeyo ciling adi ma ngat acel kelo gang ento cene ma cito i account of family mogo cene ma omyero oket pi gar me family ni weng now cene mudong i account mega timo ngo eni nongo cene ma ka tye wek madam kong wacit kong ka cam woko acito aculo pien nongo an atero madam diki ka en mere gin ya won boy kong ka gin wacit kong ka that's how we have that We do separate things. life at the same time but we have also the same life mano en ni ca mukene it may save you in ngat ma tye woko kenyo me neno ni pe ipoto pe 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 ipoto gin mo ma nongo pe iromo kato ki iye but eni pe atye waco kono atye bedo atye bedo no no bedo calo ngat ma tye ready ca weng ka me ngwec ko it give you that freedom too me ngeyo ni ya aromo cito woko be acito awilo war moni ma cwinya onongo maro ni pien set up pi financial startup mego waketo tye i dwe ni an atiyo ki ciling ma kite ni i kom an in itiyo ki ciling ma kite ni i kom in so jo mukene obed business obed business family obed family so aret pe angeyo pe tem pii ki tyeni aryo weng jo me internet giluyela Ah, an agude ya. An agude. An ko. Ah, ah an, I gitye just ba thank God the way I am. gitye There are no, there are no way. Let me tell you, I'm always honest. I've always on to myself and I've always to people. In any issues concerning me, not into it. And it automatic is just work and do what I want to do. Cwiny me miri eni ni o ni ape kede. It is not there. Iweko dano ma wako kwe bedo So ki tam ni cagwak in mege pe ci gin moni pe tiyo no cagwak. no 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 no. It works. 100 over 100 ma mere ni keken ni kede ngo ma miro ma keto kom cani on my table eni ni meo ni I'm not ready for any new relation. Apati ki mir e oni it is to focus I That's, myself. that's good. But now when the time comes ma in it ready en kwene kama loko be chako kare ki yene. Because jo mukene Now tye let me tell they, they are studying you very smoothly ma gikuro ka inino ma in iwaco ni ana ene ci ibineno no. Nongo obedo ka Let me tell kure you, wa let me tell you. nene mot. Thing. Mito mere en an acen eni-ni. Hmm? Cuna, Minigi. wamege mutii ma giwoto kuno kong kong i pud kicunogi. Hmm? Boys of the age Eh. cunogi. Hmm? So cuna pe gik. Hmm? So moni ma waco ni en emito cuna ibino icuna mo ma bimiyo iri pe. Goal ma I've set of me ma a dividing my time me goal eno amed ki me miti pien me keto kwona in a way ni meno ni ibimito ni kodi ami moni ma dong kede my ni ami yet koni bibino non yet koni en loki ma ibiloko will give cwer cwiny ka an onongo atiyo ki cawa eno an kena would would have and you rather not come inene we pien I'm not ready I'm not ready me I'm not ready me cako pulling rope I'm not ready me in me cako kwana we an adugu dyang nyo hmm? I'm not ready for But that now, now, now that is that is you and your hmm? opinion. But jo mukene, they they may have the time and ka wa pe atir bino be they have the time me donyo i mar kono nga kene. But yo ango ma in iromo waco botgi ka ce gitye cito i mar no eni? Ngo ma iromo miyo Eh, botgi wek oluto ka gicito nongo gunge ngo ma giromo the timone fact wek gubed is safe? in ka ibicito i mar me acel nge ngo ma imito what do you want in that relationship acel matters Relationship eno ma in itye icito iye ni itye mito ngati eno ni itye mito properties ka itye mito properties tim ber pe iciti pien me acel properties tumo ma me properties tumo within no minute nongo otumo kweci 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 ento ka icito ku mar man imaro ngat enoni kita ngat enoni tye kwede and itye ready me settling ki ngat enoni then go forward and cit ibed imar ki ngat enoni and you are going to enjoy. Mar is something beautiful. Mar is sweet. Mar is when I describe for you mar we hey bi wai ni aredi ti mar Cito kono pe dong ka mar. mo no ma gin aneno i So describing dano ka ite lebi. so Now, lamera aryet ka bene wek dong abimiyo cal lapeny boti in tye ki lagam ma dwong. Pien ga mukene an angeyo kugero bene ci ka igama bedo ber. En ah, peny ko peny peny ko peny pe pe luor lapenye pe tek. Now, peny. en ma en ma ma dano gen ni inen ni opore in me maro me cito i mar ki ngat ma tye ki jami onongo weng kede ngat ma pe ki gino mo ocito ocako ni acel wek no pien man mani ma ineno gin ngat ma pe ki jami ngat ma tye ki jami mani ma ineno ni olto ka ce obino ka mari in bene ipe ki gino ma gin kati pe ki gino ma gin but me cako kwo ma mego. Me cako te kwowu ba, foundation me kwowu maber ba, ka ngat obino ma gire mo keken peke, go with that person. Wucit wuti wun kede, wun aryo weng. Wuti kenyu. That's the best. Ento mar mo in imito icit meri ma nongo yo mere ni gwangi. Eno ni, don't, I don't want. I don't want. That is me. That is me. An ka iwaco ni ami tam ki ngati mo, abi waire ni it's better wucako from rust mot mot. Pingo awaco kiti eno ni? Eni ni meno ni you can sit and revelate, gene imiyo revelation ne maber. Oh, Yeah, ni ni ngeo ka kono itamo ni ngo maber. ma onongo ngo ma achieving. Yes. Yeah, well, mm. Yes, it in any way you bring the history back. Ento miti moni ma in ibicito inongo ngati moni dong kibibolo dogi, kibilwongi nying mapat pat weng and in pe ingeyo kit ma ngat eno otiyo kwede ki cenene. Wan tye kwede iye kombeddi cawa ni. Pe ingeyo kit ma ngat eno otiyo kwede ki cenene onongo jami iti neno. Mm. So it's better can ma dudo otuji Eh, lakad meno otuco. dero ne ni. Co awobe ma gigi mo gigi mo pe anyway anyira duto tuc. Mm? Pe ruko lakar. You understand? But pe kicagi. Nuni omyero cagi. Pi i komi wiye opo ni mara ni ba odiyo cwinye watiyo kacelo. Gin mumiyo ineno tin tye ni ba watiyo weng karacelo. Ineno joy bedo maber. Eni aneno ngo ma pol dano myero gunen tung bot co ki tung bot mon weng. Pien eni tye as a universal idea ki tam ma kiromo miyo bot ngat acel acel bene. Pien Ento ka in Jimmy, ineno eh. Kani walok lok, tika ingeyo ni kare ma watye wunu iye eni-ni, co ma jimigi pe ni mito cwigi mo keken pe ni, pe kimitogi, kibayogi i wi odur. Me tek aye pien en pe bene pe you don't go far pien en otime cok nongo i kom jo mukene bene ka ibedo inenogi pien nongo An gitamo coni ni co eno ni kombeddi-ni gitye ki cwer cwiny and awacci ni ka iloko kedgi we they even hate women gideg mon odong adega ento pe ni weng they are the same dok bene pe ni co weng they are the same by the way mm? but co cayogi co giwacci kibologi i wi but co eno ni worth ma ka onongo dako ma tye ki tam matir i wiye we Hmm? Gin gin aneno ba lamera tye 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 kite. Co uh, wan mukene bene olo to nongo ngwinyo ngewa ka mo weko ca mukene. Pien ka gineno me acel gire mo pe kono nga gin oweko nene apenyo ni ka ineno ijuko anyaka mo eh, eh, gine ka icung kong ene eh, lapeny ma nyako bicako kati kwede me acel ma ka in dong ipenyo en kono ocung nga gini eh, in itiyo tic ngo eh, itye ki ngo they, they, they ask for the value ngo ma itye kwede but not me niang lok ma i cwiny Eno ni ca pe mukene. miti, eno ni miti ya. Now, ka dong wadugo kono ce ki tung bot co ga eni bene timme ca mukene but jo mukene wek wek ami wek ami example calo calo i kom man eh? Jo mukene gitye giwaco ni ineno jami dong obedo eh, giwaco eh, ra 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 ogoyo ngat moni ka iwaco lok acel ni ra ogoyo ngat moni Kadi wa an ca mukene I, I, I get surprised ka aneno cal 10 years ago around where mm, dok kono nga ma nen mararac kuman nga gini an bene I'm not saying I'm not tye ka pe atye ka cate ni atye kono aber kono nga gini mark that right No, no but penye ni kono ti, to no penye ni ti handsome. Wek dong ka waci ko. no no and up to now I still don't think so but ingeyo ngo ma dano ca mukene waco luwote mukene ka goyo cim bot ni ah in dong gumo kayo dong in inyomo muno do you hear that Woo! eh gumo kayo in inyomo muno dong itye ka bedo wa America inyomo muno ngagi now Jimmy ke that is a ling kong. mentality Jimmy, Jimmy, an aba bedo America ni wek kong dong an adoki. Hmm? In ibedo America ni. Dako onongo atye angeyo ni kwede ki story mare kong ne iwaco eh tyek story ni. Kong wac dong kong wac dong kong wac dong kong pien ajuko dong aha Okay, wac kong Dano, eno pien dano, ca dano mukene pingo romo medo ki story ni maber mada dano pingo dano pingo gimaro lok ki America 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 in dong itye wa America olu gin tika gingeyo ni i America olu a slight thing a slight thing no you're on the street ne pe wa ki roof over your head hmm? Dano tika gingeyo ni lobo ni eno ni en ye lobo mo ma a lobo of no nonsense hmm? Man dong giwaco ni oloo-ni kong ingeyo ba gin ma kinyuto i America pe kinyuto weng ya ka ono ni kong kinyuto dano ma tye ka ocol ma gitye ka kite pe ocol wa ma gitye ka bedo i di street ma gitye ka buto ite ot i tent lunen calo lok ni America oluwo ni nuko oburweny ki dog wan jo okene hmm? They will begin shade kwe ka ma gitye iye hmm? They Now, will even begin to appreciate women ma Rubanga omiyo itgi. tye kite. Now, story man atye mito kelone ni cito bene cok i kom ngo ma itye waco en ni. Now, ka an agoyo cim bot luot ni ah, in dong eh, ijemo dong mwaka abongwen abiro dong kulu cito i aboro pud pe idwogo i Uganda in dong eh, waneno anena dong i TV keken waneno dong i YouTube nga keken dong eh, kwo dong nen yot dong konye pe ah, gumo kayi pe giwaco koni no dok giwaco gum gum aye okaya an akaya ba well an no Gin dong kec that kom ayo kec kom dong onyongo anyoa i komgi. Magi jo mukene go into extra ni ya nonga nonga nyako munu mo ken mo tego tegi ne an abino. Now you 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 look at the mindset dong kekenyo eh? Now iti neno ibi neno anena ni ngat eni is not looking for love tye ka Ma yenyo tye nga ma kene. tye ki ngo moni ni wek gibin wek ebin kwede whatever gubitimo ngo pi gin they will just do it now wek kong enini pe koni gin atye ka kati me tito lok koma bot dano kono ngagi woko wan onongo wamito bedo i Uganda ki dako mega-na Two goyo dako ma cabit acel mo tye i Uganda man bene angeyo ni obito ci an kong wa pig wanga okok akok ki pig wanga me neno because I was helpless me kite me ngo myero atim eni pe bene angeyo gin ma dong acako tamo awaci an abicako tingo lyel ki i Uganda me dwoko dok kwede ki long ilong tung California nining? En kom latwo dok ocako jingo cwiny ni in imito just kongo me liro alira ka eni pien two ma kany cam mukene peke tung bota ko malaria pe tung kany. En dok ocako jingo cwiny an kun an onongo myero agwok latwo nya. Watimo ga mukene wa ci waneno ni we calculating any aspect of life gin na tye ba An ka malaria pe tung kuca wacit kuca an mere aol lok dong ki malaria tung kany wacit wacibed tung kuca wabino kany pe ange Harriet ka ingeyo ot en ma studio studio eni tye ot ma nongo tye room acel ma nongo coron tye iye kenyo living room tye iye kenyo kabuto tye iye kenyo ga weng in one room. En aye kwena wacako bedo ki iye wan dako mere wacako bedo ki iye gin mo keken pe ot ca lyet ma cito wa i over hundred degree pien tye in third floor ot ma tye lamal wawilo AC ma running 24/7 and AC eni twane modito Ngweco 24/7, electric bill nongo inono waculo over $500 a month pien AC ni myero ogak ka ngwec ka pe ci wabiwango ki ot eni ki lyeto San Diego lyet ma konye pe. Now ma pud abino abina gamente pe ye bene ni ati pien ape ki waraga me tic abedo gang dwe abicel ma pud atye ka processing waraga. En ngo ma madam tiyo ma titit ni nongo myero ocul en electric bill, ocul en ot en, ocul en nga ocul mutoka, ocul gani weng but i kare ma an acako tic dong ma anongo waraga me tic en aye ga ocako doko yot pien dong financial standard ocako wacako nongo ni waromo timo wa a the next month ma anongo tic wakobbe ki i ote pien onongo pe bede. Wakobo wacito i ot ma ngo ma tye madit maber olo to dong ngo pien wanongo ni we can now balance out. Now ka jo mukene winyo waci aa ineno ko man dong gin nen but kwo ma wakato ki iye kany mo bino abina kany cene pa madam ca mukene tumo bene pien an dong pud pe atiyo wone cito i grocery store en aye wilo wilo groceries kelo niya en wucamme ni and wutimme ni because we were independent we are independent gin tye i gengo megwa wan tye i gengo megwa but gitye neno situation an ape ki waraga me tic ka ki pe ki waraga me tic pe tiyo actually atamo ni now I can dodge behind it company mo acel gulwonga ni ah bin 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 iti ka in ka ipe ki tic bin kong kin me kuro waraga ni Kampani me trimming yat eni yadi eni madongo maboco ito ni itye lalele cito ingolo jange ingolo jange ni. watiyo all day. Ingeyo ngo otimme? Gin ma otimme at the end of the day myero oloko wiye ni epe ki waraga pe abiculi. Pe omed ki cula bene pien en me acel ka oculo an gamente bibino i kom en iculo ngat eni pi tyen lok ango? Cene eni ngat eni pe culo tax ka eni pudi nongo en me acel bidonyo i peko an bene nongo an nongo bene omyero aa so atiyo all day pe adwogi cen mo keken gang but ma dong anongo waraga me tic, tic me acaki ma acako timone ka ineno mot i grocery store i bakery department en aye tic ma acako timone kwede. Tedo kono mugatigi, ngolo mugatigi kono coc i kom kekgi nga gini guma ber atimo fine art eni i gang kwan those are the skills ma acako applying right away pe mito kono training but ka dong gubedo ki neno giwek nyiri wang oloo kono nga gini abino i US kany atye kilo 55 latin kilo dano madit kilo 55 nongo kong kite gin ango. But gubedo ka gin dano neno a myero tye kilo 70 kono 80 kono ma tye ka turo kilo me odok piny. It's hard to live here more than there. Ma awaco bene ka neno ni Uganda no ka ni pe no pi two kono nga gini madwong malaria gi kono nga typhoid gini onya i kin piny nga gini ba nongo twero wadok kwica pien ka in gino mo keken single thing nongo mito twon cene. Ma inongo ni and ka eni we get dollar and we pay in dollar but dano ma gang wee ka icwala dollar abic mo gang kwer loka dollar abic me alip 20 wiye adi mo pyera dit but ka eni dollar abic timo you can't even find a parking spot for $5 no. So it's not about ngat ma ibinyomo keli ngo but in in ambition omegi tye kwene in itye mito ngo so waneno kwene ka wacito iye pe wayeny mi wayeny mar pe wayeny ngo ma ngat tye kwede iye Jami. pe wayeny jami opportunity Pien tye ka weng ka jami obutumo jami obutumo ka jami otumo dong bed Yeah, exactly. Exactly. Ma angeyo ni, yeah, ka inen itye ki lok me ameda meri, en cawa bene ocito ka gin, di ben ocito ci gine ko. Um, wai itye ki security breach. Uh, pe angeyo ne calo system ma mege tye under attack. And internet thing, jo ma mito mere gikwany ngo ma ngat ma tye kwede ni, which is not cool. But wek amiye tal boti ka aryet ci waneno mere comment aryo ci warwenyo mene kany cawa dong ocito ka tumo. Wa, wa, nongo wamiyo kare ki dano gugoyo cim kece pud pe wamiyo. Uh, now security breach de mugene di ben no a we kany onkolo no system ma mege tye shut down no. Then An dong you aye will dong read taking over ki kany. comment. Then you will read the paper. You will read the Yeah. comments. And and pabi loko madwong. Eni ni eni wa we pwony. Twero bake. Ka wabimiro wamit because pien jami jami mostly tum weko wan dano eni nongo wadong. So ka dong jami otumo wadongo ento ka wadong ma kun nongo wacwero cwiny luwediwa wabineno nining? Nongo pe itwero relating ki lawoti imito jami. Yeah. Like kombeddi cawa ni kwo pa lamego ni peke. Ngat en pe oloko ki jami ba. In pe ibiloko ki jami ya. Jami jami tumo. So wamit miti kite mua no pud we can still push on ki kwo eno ni pien ka kwo tye iye ka ma dano aryo pud guye bedo iye ni cene pe gin mo pe hope there is still hope ni they can still work hard and moni ma nongo kitye mito ne ni ko position moni ma kitye mito ni can still come back. Yeah. Teki jami orumo ni weng nyo orwenyo ni weng bedo wa calo wa i koko tiyo ni inen we so. Advice eno ni wa bot an bot wan mukene ma watye wa wa woko ki wamito miti in right way wabedo bene patient luwediwa before we give in completely we give in completely pien kit kit obedo waci ic ma in kitwero in ento i nge dwe adek nyo angwen nongo otuc ka maleng i kung en aye kit dano you can character aminiwu labolle watye ki whatsapp group madwong adada kombeddi caa-ni ngat ma ibiwinyo awinya bene ibineno anena mostly jo eni giryeme pigi kengi kengi i kin dano they cannot fit anywhere. Pien kitgi obunyute, kita giloko kwede, kita gitime kwede, timgi weng always tito who they are. Fitting nyo dano wunongo ni this person's group. Yeah. Ma Yeah, yeah. oduk in our neck. Pe waweko dano okwer mar. Pe waweko mar. Pe wabedo wunu i mar, wakwo wunu iye pien en kit Lacwec oyubo ni wabed kwede en en. Ma agikki, an abedo ka loko pira ni koni I'm not an, an I don't need relationship because wugi lutina pud pe owaca ni idega. Wacira ni idega pe dong declare ni meno ni aa Wiya nono. Kong woki kong ne wiya nono muje ngwe e kun wek an be ka adony kong kunu kong. Good, good, good to know. Good to know. Good to know. Ne, put, put, Yes. put vacancy eni peke weko no bene ol to jo mukene Ah, ah. omak brek. Jo mukene Ah, ah, omak pe brek tye, ma pe gitye tye. neno wa kenya. Angeyo jo ma tye neno wa ni wanggi angeo en in en ni in atye neni in ma nongo itye temo konyo laa ni. Eh? Jo jo Eni neno ni put, me jo put neno ni me wi wi watye ka temo no watye ka wait wa kit atye Eh, enodo, enodo. Yeah, wanen comments ka eni cawa ocito mo tum moko. Actually, tye ni me birthday pa woda tye tin. Myero nen ni no angwec kany me cito ka neno. Yeah. Kuro kando bot boy eno. Romo mwaka adek tin. Fiona Auma, we shall be fine, brother Jimmy. That's football. Yeah, odilo eno time ako wan ocwak man yu obed ki tek cwiny. Nino mukene ma wabino lacen tye. Tye wek Arsenal kong gunong yamo ma tye tyene. Pwoc keken, pwoc keken Fiona. Anga ka en ni tye, en Fiona bene tye wa what I love is saying is true. Aret, in aye iwinyo eno. Fiona tye ka agreeing ke Owiny Joel owaco mene hello. Fifi Hello. pa oloya. Fifi pa Eh, oloya tye Fifi de ori ma pe nen. Fifi Eh? ko bed ai lobo kwe. Fifi rweny rweny mo Inge dano ka dong dwe ken adek ma karama Fifi dano bino cok i karama inga ki eni girwenyo ko ci gidugo gicako gin no ma dong no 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 dwe ma apar acel Fifi obedo pe dwe ma apar Fifi obedo pe Fifi ogik bedo ka aboro ineno ineno ka part speak for yourself joma joma no always it act the other way round no fun following kit ma ngat ma itye timo mere kede but now Harriet know more about the fun more so Fifi nene ibedo often ka in wek nongo pe rwenyo ka eni Fifi tye wai ka ijuko anyaka i teng yo pe gwa kulu eh? Investigate and know a lady before you approach her. Give her time to know you as well properly. Be yourself without flashing money around. Kom lok eno, cente pe omyero get involved in a relationship. Pien ka involving, so it become money, moneytionship. Mano pe dok ber. Ka wele mono nongo pe tye akare, mano in igony ki tung kuno. Cente layela. So, Fifi pud te waye ma kit ngat moni ento pe jami onyo ka ma ngat ca a ki iye. Kom lok eno, jo mukene myero kong ginen ka igero ot-to onyo itimo ngo oko, itye ki mutoka kono gimito ga eno-ni. Ka ma openyo go an kede ka ni diki maca ka ni oni ka onongo ni wiya nono an wiya nono ko pe ngat mo obin ka goya cim cinga wek ail cinga arye neno neno iwinyo cinga eni gutweyo oko dong so Anyira ma kombeddi-ni pe giparo pi lagiti-ni enoni, udong wek ka awac iri kong gin omyero ingeo. Lagiti-ni we, it is nothing. Jo ma value wing lagit noko. Hmm? Abimwono acoya acoya ka pe rac loko acoya twinye ma kany teken calo nying show mene Teken, teken. It is it is you to speak it out. Ci man awac ni ngo no ka be pe gineno gineno sign bene gin and there's the Ento ke problem wek apenyi when you tye see a mo ma sign ko otimo approaching in tye mo ma ko otimo approaching in waci ni odong Jimmy an amiti mada filo in full tye mo ko iwac ko awiny ko. Ah, eno wacako lokke dong lacen, in imaro kelo lok adwoga. Fifi, Fifi tye wai laco nyo dako malik kadi ber ki ked bed ki cente marom mene ngo ah, ni nongo lik wa ki kite. Ah, Fifi, lik mono kong obedo gin ango me acel? Lik aneno cal mo ki posting the ugliest man in the world ma onyome ki nyako mo maleng mada dano obedo ka biko ni anyaka ni tye ka mito nongo cene ki bot nyiri pien pyem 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 pa lulik nyiri onongo cene moni ma gin but ma ca mukene bene lik gi ni is not relevant by the way ka ineno nongo ma lilik calo wan gi ni dano pe yelo iye twal pien Ento Jimmy wek owaci. De dano pe yelo iye twal pe wa in mere alik ma atani. In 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 wek ikutu kede mot. Were kede calo gwok mo tingo cogo Jimmy. ma mo. Ko. Odong we. Eh. Odong. Odong in tika ingeyo ni you, you rather go ki laco maliki than bedo ki laco maleng. En gin Ki ate co waco maleng, co maleng i the pain in co maleng-ngi. Exactly. Wan kede watye i page acel, wan niango maber. Pien kite wai ga, wai ka inongo en obedo ataka, bedo ata calo wan gin ni. Keme kede, ngato ma yeli pe, in imak mere dong mege eno. Pien dano neno ya jimi gini gu, eh, meno kodi pa lulik, we yo, we yo. In nen, ma dano gene, Cut mere jang mo acel ci dir mere i ngeti kany. Lok otum. Wek gin ocit guyeny lubeco ni kuca kono ginongo kono nga mono cano wigi. So Fifi tye waco ma ngat ma weko inyero kadi watye uh, kadi wutye i peko That is true. Oloo weko inyero jami mogo anyera. So kom lok en aneno Wan lulik eni ca mukene dok waboko lokwa pien Rubanga miyo weng ko ka ineno omiyogi woko ki iye ca mukene keto keda but mego man dok kiyubo ki iye kwica ci olo to wawaco ma iye oyome weko gin umo likwa ni so nen ni no ma lilikke ni. If so. So, uh, ca watye ma otum woko birthday pa wod ocak gin kene anen Owiny Joel Ma me ada mitte jalle twatwal. Ya, kom lok eno, kom lok eno, kom lok eno. Wek anen ka en, wek abiringo i wi comment aringa ka en-ni, cawa tye ma otumo. Weci. Laco ma lacan, hmm? Ma lacan, please, pe item goyo kor dako maleng, ma olony. Huh? Obigoyi calo trakta aye ogoyo kore i gudo lam. Ka akwano marac, en tye wai laco ma ngo ma lacan pe otem goyo kor dako mulony. Ka otemo ci goyo beca gin calo kigoyo kori ki trakta. Laco laco ma lacan mono goyo kor dako mulony en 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 this come Ento to ingeyo ni kelo lok ingeyo ni atyeni. jami egi ni tye vice versa. Ingeyo ni tye vice versa odong laco ma lacan ocito omito dako ma lalonyo dako ni bene dok taking advantage i kom laco enoni. Yeah, kom lok. Oburwako laco ni gine mo bubedo e oda woman i kom laco ni ma laco ni po bu wa dwone pe bi mm? Pien dong you have got nothing. Ibibedo under the woman. Mm? En gin gin So gin gin co weko ni waco ni co ka otiyo co atiya eni be kacel-li gideno can. ka It's otiyo atiya good. kacel en aye ngo ma pien It's ibedo ki that good. pride bene niya gin ni watiyo atiya ki cingwa. Kumeno, kumeno, kumeno ya. Hmm. Hmm. Okay, wun dong wun jo ma mito mere kong ni nyiri kong onong gin moni orye ni nene oloko oloko citel eno. Mito co lurok uh, ma yam pe gimito anyira coli ni kombeddi tye ka um, agendas. So manyuti lurok tye ka bino i Acholi with the agenda ni gin gikwanye mogo kwir ni o nga gini. Lok eni bene ca ma ate awinyo i forum ka mo ni gibino Mm. ginyomo oko i dog gang moni i Acholi kenyo ci gicako timo ni gimito kelo development nga kenyo pien ni mukor nga kun nongo gitye ki intention jo eni okelgi wajwato dudgi kong ka gin ka gidok kwede gin. So anyway, jo ma tye ki cwiny maber bene tye gitimo, but jo ma neno gibino ki opil aryo ni, eh, lubal tye kenyo. So Fifi tino coyo comments mabeco. Fifi uh, onongo akane wa i dye doo. Okay, doo man kit doo ngo wa i duma eh, ki oro ni in itye doo ngo. Anyway, No ka wapwoyo one wacho kwanyo cham. Wamori. Wapwoyo dugu ca gwok no bor kwe tiyo Wapwoyo ki dugu. irrigation scheme man Maybe en man men pi pe ngeo pe ngeo Fifi tye dano ma lamal ba no no tiyo tiyo ki irrigation kare me gene ni ma ceng lyete. Um, comments ma agika Owen Joel ma uh, nowadays involve knowing each other a lot. Yeah, meno aye comments ma agiki bot uh, bot Owen. Yeah, learning somebody is not just one day thing. Kit bed dong ma wutye i ot, you always keep learning, you keep knowing new things about each other. Jo mukene ka Mm. dong gunongo gin ma guloro wigi pe gimito uh, learning any new thing, gitamo ni ya ngat dong tye ka lokke o tara yang mono wacon acwan ngati kite pe. No, you just stop learning, progressing as you go along. Nyo you didn't direct him or her. Ni ya ka nyo tye marac ka tye maber. So always be there, try to cope up. Ka inen tye ka learning going in the wrong direction, dwo duk ka ma ineno ni no birwatte. And atamo kite no be saving lives and be saving to karo ki peko mogo ma gin kwede gini. Ariet, cawa ocito ma otumo. E cawa Ineno ocito myero wangwe. mutumo. Wan dong wamot mot dong do ci wawacci gini bai ento wa, wa, wa genuine wunu ma mwati kede. Cene is Kom. nothing. Material things are nothing. Mm, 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 mm. Yes. Pien ka, ka material things are you still need you still need that one person in your life. Mm. Kom lok. So ka in lalonyo mo nge ni imira timbe ke pa miri an mo tye kenyo ah lacan bin bota an aye bedo ki la Uh, do iwinyo an kena pien Ako, pe bedo pe bedo wangol dog lulonyo obedo mukene me no lony ano cwiny me mar tye onongo ngat mo. Ka mungole ne magin with good intention ka igene bene ko inaw lweri me igere eno olo to nene you be pe pe okato pe ba okato. Pi man dong wawayo ni pwoc keken bot wi ber luwe Lakwed TV ka eni nene inongo kare me subscribing i YouTube channel bed a subscriber Amen. and you become a member also pien pire tek ka itye member oluto weko lakwed cito i kin gangi penyo tam pa lwak neno ngo ma tye weko nongo bene oluto gikelo wa new innovative uh, ideas ma nongo tye ka wot i kin piny kare ki kare wabedo updated ki jami ducu ma timme i kin paci uh, ma nongo lube ki tic pa lakwed nen ni imiyo support ma megi i yo mo keken ma iromo timone i Lakwed TV. Pi nino matin, wan wawaco ni wunu dong jojok malo. Bye Wan bye. mako Rubanga wunene gwokwu. cabit manyen ka wadugo. Rwot Lacwec ogwokwu Wan ducu. Bye opwoyo. bye. Opwoyo. Kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci.